Wari sapugi maikhaidagi akongchanba thoksomna tabiribasingbu taramna ookchari. Ngasi amuk tabiribasinggidamakta short story ama amuk puduna lakchari. Wari asigi maming HEYAI. Wari asi ROSHAN TAKHELLAMBAMna ibirakpa wari ni. Lobirasi aiba ROSHAN TAKHELLAMBAMgi short story HEYAI. Nupa anikak amamba aduda asum lai. Mafum adugi akoiba adudi hena mamkibana mangda lakpa mi oiro kai oiro la ibra laktribra haiba fawba khangdaba makai mammi haiba yai mioi masak ama fawba udaba makai lambi adusu angam athau singna ningthina yengsinbidaduna ningthi nungaina sembidabana nung kangkriktana pumthan thali lambi adusu karigumba thabak amaki laktaba yadaduna tangaimak fadabagi laklami Namidang ki amamba marak aduda khomai amati itonba khomai ga itonba gadu leptana sumlakpana makhoi anina changadaba yum adusu uchinna china urami makhoi anina yum adugi thongalom aduda changlai sumang matondagi khara changsinduna leptuna kawi khomaina o khura khura mangau bo lebibro aikhoi laksiri khura somda maingau imung aduda hiptuna Lairambani Mapalomdagi khomaina kauriba adu tarami Hiplambadagi phuk hawgalaktuna thoglaktaga thong adu hangdoi aduga khomaiga iton bagadu sumang maya aduda leptuna leiramba adubu urami maingona koksinduna imungda pulap sangminnarami thong adu amuk lonsili maingona pida ama lawduna khomai amadi iton babu famhalami maingona hanglami Nakoiba numidang sida la isibu kari tana siyabano kurada hekta hayo khomaina hari kurai khoina laksari basi atai kari sunate aigi isanupi ahandu yamna kanna masadu ngamdre masa sagatuna yang singduna mayam sangdana phana punaraba matungda khara pharaktuna haujiksi mamana senadun lehuri aisu kari tawgadabano haiba khangdre aduna tawfamuma khanglaktadana Ituan baga haunaraga khuragi nakta laksari sini khuraga tanabana pharani haidana maingona su khomaigi wafam aduda munna ngaihak khallaba tungda hari haujikti karisu thudokpa tahudre hairabanina karisu tauraroi adubo angang adugi masadi sagat handana thamba ama changi aduna ai haujikna khoide hidak ama pige hidak asi mana masingna sembani masi pithau Nachanu pigi masa sagal ibadu soidana hanthakini madu oirabadi mana yang singlibadu kharadi phabangamgani masi hairaduna maingona khomaida sinarami khomaisu awamal oina sel kharasu katlami aduga maingona hari khura adudi aikhoisu amuk chalukige masi hairamlaga thokkirami maingo hoigi yum adudagi khomaiga Iton bagadu makhoi anina amuk fauduna lai phatkidraba nung kangkriktana thallaba lambi aduda asum lakpana phattaba lambi adugi mapa kharadi hendok lai khanghodana nongdon atialaktagi thawan michaki mathi tarakpa manbagumba maingal macha ama sangna chingduna tarakkibagi mami adu khomaiga iton bagana urami tasinkiba mafam jaga adudagi Maikhu kaya ama karaktuna maijau horuktuna sakhalai khomai amadi iton su tawriba matau adubo karino haiduna yamna ngakna yengduna leiri sakhalakliba maijau adugi maingal aduna numidangi mamlamba gatu pongal ngalami haibai ai khomaiga iton bagadi masada akiba amasu phawbugum tawri matam aduda tasinduna horkiba maingal macha adudagi Haurakhiba maijau hauna chakhalakliba mai adu akonbada maibul oina paikhalai khomaiga iton bagadi madu urubadana hena aki tujungba pokpusu hengalakhi khomaiga iton bagadi aduga amuksu urami paikhalakliba maibul adu makhol hauna pokhairaktuna maikhu wang karaduna maibul oina chaktuna ngalamkhiba mairi adu mutkiduna mamai adu maikutana pumyom yomba makai nilami mafam adu pumam hekmangki aduga amuksu
maikhu kadun leiriba jaga adudagi phut launa mairi macha ama likhalaktuna ngalai ngalakliba mengal mairi macha adudagi lairik athaba ama khanghoutana fat tholuktuna mafam aduda taduna leiramki khomai itonba makhoi aniti amuk fawa udriba mong matau adudadi pakhatpa akiba kaya amasu makhoi gi masada poglami itonbana khomai de onsinduna tuminna nason pikna hairi itaw asida tadun leiriba lairik athabse kari orijano masibu changduna amuktu yenglubana pharodro kibasu kibani haibubu kari khali itaw khomai wakhal ngaiak tawi itonbagi wa aduga hairi adubu itaw aibu hayo haiba tarbadi tawriba mong matawsi icham chamba araiba madinate lairik sida kari yauribagi haibasu khangba nate aduga mana mapam sida ikoina changlubada kari amuk tawrakadabano haibasu khangba nate do adubu pare nang soirbanina kari no haiba asengba madi khanglaga chatpadi aisu pami asi hairaduna khomaiga itonbagadu lairik athaba mata dun leiriba mafam aduda sangsilaklami maikhu su karibani adugi mathakta mairi macha amasu yungna sangna likhalaktuna chaklibani lairik adugi manaktuda asumna khomaiga itonbagana yengluba matamda lairik athaba adugi chebang kubliba chetha adugi mathakta taibang migi saru makok yekpa haksangi saruk khuding maksu saru polangtana yektuna leirambadu ure madu urubadagi khomaiga itonbagadi koktagina ton phawa tu chungkiba khanghude akiba ama fauna makalaktu thak thak nikpa makai yengtuna lei tancha adumaktada lairik athaba adugi chetha mataktusu amuk khanghoudana makhum fat haiduraki khangprek khangduna tung handuna lawi ima kari matawno sibo makoi anima mitka mitchanaduna sor thabet honba makai yengnaduna leire akiba faurabasu yengningba khangningbadi hanba leiramde makhoi ani ki masada thauna amaga loinaduna makhoi ani amuksu kirabasu kina changsilai khongfam tapna asum thangduna lairik adugi manaktuda leiringaida ikhang khanghoudana lairik adugi chetha makhum adu fat launa amuk khumjinki amuksu hanjinna khangduna khongfam handuna tusinduna lawi ima haina aduga makhoi ani yamna pakan amuksu haifet yengnaramlaga lairik tuna leiriba jaga aduda kithi kirum tawduna yengduna leire numidangi matamsu asum thengjilaklami kanagumba matasu makhoi ani laklib lambi aduda laklamde amadi makhoi ani khaktani mafam asida leiriba aroiba oina amuksu sangsinduna yenglage haibagi mawongni makhoi anido amuk turambadagi haugallaktuna sangsinduna sanglaklaga yenglubu matamdadi karisu thoidokpa tawrakhidre khomaina itonbada onsinduna hairi itaw masigi lairika thabasi aina haibaduni araiba chamba lairikti uramoi aduna thawai manglaga mang siragasi oiningbam oirasano masigi lairikse puraktaba yade tungda yamna kanarakpasu yai aduna aigi pulse lauthoklage aduga lairiksi yomsindrum puraklase asomdai khoisu halaktre haina ngainadun leiramlani thuna tawrase asumna haituna khomaina lairiktu foritna yomduna itonbaga makhoi anidu mafam adu thadoktuna laki asum lakpana lambi pali mafan adu yawraktuna pali adudagi kakhalaktuna lambi aduda asum yamna thunamak mayum maikai tamna lakami khomaiga itonbagadu hathu yamna pakhatna lai thongal adudagi changlai aduga matam aduda thong hango haina kawi khomaina magi loina bibu kauri yamna kanna thong adu yamna thunamak hanghanningbana masa adu leifam chapam ama khangdraduna leiri khomaiga itonbagadu tanja aduda yum adugi thong adu khomaigi loina bi purnimana hangdorklami purnimana uri makoi anina kitik kirum tawduna yamna pakhatna leiribadu kaidawrabage nakhoi anibu haina hangi amuksu sauduna haijai mapurubi khomaida onsinduna
thong maya aduda leptuna ngasaina khangaba natro angang si masangam de haibse kayam kuirabage ba haujikta yoruglisibो khomai magi nupine isau langba aduga amata taramdana mana ngasai yomdun puraklib lairiktu section na paiduna iton bada itaw imungda jangse asumna haiduna thunamak changlaki Purnima sauna yengi thengna yauri haibagi mawongda magi mapuroiba khomaida aduga amuksu mamai adu onsinduna haifetang yenglamlaga thong adu saurang mairang tawduna lonsili Purnimana kari sukhang sabanati Purnima di mapuroiba khomaina yomduna puraklibadu karino haiba aduga puritka amata litana lauthoglaga makhunna pairaga laklibadu ubada Purnimana itonbada amuk hangi taitonba karino ikoi nupase ngasidi purika amata litana lauthoglaga makhunna pairaga laisibo itonbadi wafam aduda kari suhaidre tamluraga amuk pakhat khidra khanna tuminna sumlai Purnima makhoida hangluraga kaidaurudoino haibagi mawongda phamungda changduna masagi manakda hiptuna laiki khomaina itonbada hairi ito adudi aisomo nangbu thinba tabani adubu kidiki tawse itonbasu khomaigi wata aduda hairi is nayumda nang leira phaw kiba phawradunadi aidi nangna horen yum phaw thingadabsu nate mate khara khaktani adudagi amuk yam sangna leiraktuda amuk chatkidoini adudi aidi kamai tawbuito nang sunu pa tholuktrisi matang si yausiladi ai ken khangdre haisini maduda khomaina salasi lao ai thindok lage haiduna thong adu hanglami iton basu thoglak-lami khomaina iton babu lambi matek ama thinbiram laga ai su chatkrage itaw hairaga hanki iton basu leirak tuda hoi itaw haiduna ai su yoksan krage haina changki mathangi numiti ayukti matam aduda khomaidu ningsinglai ngarang mana purakhiba lairik athaba adubo magi loinabi Purnima dadi khanghanba pamdabana karam tauna yengsige haina wakhal tawduna khanduna lei tanja aduda amuk asumna khalingai magi loinabi Purnima na sangsillaktuna moi baba angangi masangam dabase kaidoraga phani hairapage khuramangauna khomaina aidi kawbu kawrureni puthoraki hidak pirakhibane aingonda hidak mahi ama mana masingna sembani haina khura maingauna isanupina masa sakalibase masisu hidak asi pithaklagati loina phakini pithau haina takpirakhibani asi hairamlaga khomai imungduda changduna magi ka adudagi ngarang mana purakhiba hidak mahi adu puthoraktuna magi nupida pirami mapuroiba khomaina pirakliba hidaktu lawtuna imung lomda changki macha nupida pithaknaba haiduna khomaisu ingkhol sambal horiba mayam singtu semjindaba yadre haiduna makutta thangjau ama paiduna paya kharasu paiduna sambal adu yamna kanna khaduna semjanduna leiri nungthilgi matam oisilaktuna khomaidu nungsanaga yak launa sagalakpaga humangna pumchot chotpa makhai luplami adudagi nungsasu yamna kanna sagalakle aduna horen gyan tana nungsa khara ingtharaba kandu oina amuk sambalsi kharage haiduna khomaidu ingkholomdagi thoglaktuna iru maithajanaba haiduna magi loinabida khudai puthorau hairami loinabi Purnimanasu makuta khudai adu paiduna thoglaklaga mapurubi khomaida pi aduga khomaida asumna hairi Purnimana moi baba angang si masadi khara nungairba male aini hidakto pithakrabani ado iru maithajabadusu khara tuna loisinaba tawiro aduga chaksing chananaba aisu thinaba tawrukige asumna haiduna imung lomda Purnima du changki somda khomaidu thiromda laktuna thongra mapan aduda kumtharaktuna leptuna iru maithajanaba haina sem saduna lerami ngaihak leiraba tungda khomaisu masadu iru maithajaba loiraduna pukhri romdudagi kakhalai aduga imung lomda changki asumna idangi matam oiraklami khomai saksang lomda changduna magi nupina chak thongleba adu haifet yenglamlaga
funga maya aduda amuk changduna mai haugatuna mai tiktun leiri khomai do khomai wakhal tawi mana purakhiba lairik tugi matangda wakalda khali karam na ina purakliba lairik si jumsida khangandono karigumbai ki nupina khangkiba thoklo kari amuk torkadaba lairik tudi icham chamba lairik tinate do setha adu khumda su ni ki saru mako saru polang yekpani madu hek khangkiba ukiba thoklo ai ki nupina di phana di harak lose adu di ai hausa kai do budai horen moina tumna khraba kanda ai tuminna funga maya sida mai hawalaga mu paaba tabani thengnapsu thengna lairik asigi manungda kari yauribage haibadu ai yam khangni asumna mawun mawol wakhanda khanduna leiri khomaidi funga maya aduda somdana magi loinabi purnima dudi chak thongli magi mapuroibana kari khalibuno haiba adudi khangba nate asumna ngaihak leiraba matungda chak ising loiraduna charami chaba loiraduna purnima di magi machanupiga phamungda kakhatuna hipthaduna isi sina tumthakre adubu khomaidi tumlamde phamung aduda longna hiptuna kari tawsigi khana wakhal jat khanduna leiri ngaihak leiraba tungda khomai tuminna ka adudagi mana ngarang purakhiba lairik athaba adu puthoraktuna saksang lomda changlaklami aduga funga maya aduda leiriba sing akangba khara adu khomjanduna thakat aduna mairi adugi maingan aduda lairik tu tapna makhutna paiduna phakalaklami ahanba lairik tu hek phakatpaga maikhuga kakhlai lairik tu tanja adu maktada khomaigi yungki akoiba adu angang masa singna sanaduna kochen chenbagi makhol su tarai madudagi khomai tarak leba khonjal adudagi pakhalaktuna lairik tu khumjali angang masa singna kochen chenduna tarak khiba manba khonjal makhol adu amuk chap lepki masadu humang anapikaba makai mihun thawun sudana akiba pakhatpa amaga loina dun lei saksang adugi akoi badu koyeng yegi sum ki khalak paduna bhapna karina su jat akibagi wakhal asum sagalai lairik aduda yengse yengamda mamai du onsin bungamdana leiri lairik aduda masadu thak nikladuna mamit sat usinduna amuk mayai chapuktagi lairik tu phakalai maduda hek phaklupadagi lairik tu mairi thokna chakhalai khomai pairambadagi lairik tu buk launa makhutudagi saraduna thadari lairik tu makhada hek tabaga yum adugi yum thakdagi karino haiba khangdaba amana tarakhibagi makhol ama yamna hauna tarai tanja aduda khomai thawai mangba tare haiduna saksang adudagi senthori aduga magi phamungda songkhati kangkhan manung aduda kina yengli sakhum maya aduda matang aduda magi loina bi purnima na taraduna laukhiba khonjel aduda kaiduraba jatno haiduna macha nupiga tamin rambadagi phuk hawgalaktuna khomai ki manakta changsilaktuna kawi moi baba tari bro khomai kangkhan manungdagi uribani magi nupina kauriba adu kiba henman kibana marai lomduna khumlai kaidurake nangbo aisu tumdoi tore potharurone khonjel aduda ningthi nungaina khumlaktaba aduda sauduna purnimana hari nang hek tok thorpu khuding sima kaino madi hek tawi nang ba hujikta oi ma haina laukhiba daine kaidorage haiba angang masa oisilagri haiba nangbo asi hairamlaga purnima pamungda kakhatun hipthaki
somdadi khomai kari tawdoino khangdaba makai wakhal ithok thokdaba makai leiri saksang lomda changduna lairik tu lauruge hairabasu sathina tamnarakpa aduda masada akiba amaga loinaduna leiri ayhak asumna leiraba tungda sangdadi hek machang lage nupa machanabo si yauradi kiba yadre haina thokpa ama laksirasunu khana khomai adu saksang lomda sanglaktuna punga maya aduda taduna leiriba lairik tu tapna khungali aduga yamna thuna chenthorei saksang adudagi lairik tu konduna puthoraki mafam chaba amada lairik tu thammi adubo khomaina tawriba matau adudi kibu kirabadi imungda fawba ki haiduni khomai mamitu ishinduna tumthaki ahing adumasu haukhiduna nong ngalaklami ayuki matam aduda purnima haugalatuna yonggi thabak inkhang tawduna leiri khomaisu haugalatuna machin maya senglaba matungda ingkhol samban yengsilamlaga tawba yaba thabuksing tawba loiraduna magi loinabi purnimada aswai fawba ai thoglu khige kuirakloi haina hairamlaga yum adudagi thoglai khomaidu magi matau iton bagi mayumda laklami khomaina changlakpada iton badu nungsa yaiduna phamdun leiriba du uraduna kawi itaw itonba nungsa yaram libro aisu sum koithorok lijani khomaina changlakba du uhodabana ngakchana na onthokduna itaw khomai nang laklibra as aidi uhodre sanglo yam thajadeni ngasidi noine pina isau kam hodro aikhoi de chatkibagi khomaina iton bagi wata aduda era kaino de taw nangsu aiga nanga pulai sibu ngasi ngarang khaktagiro nupi thire icha chawre haribasu laikai asida nungsinana pulibasi nanga iga khakta natru itaw iton bana wa marak thatun hari hoine adubudi chumine adu itaw na koithore sibu kari legi taw adu khangningdana sum hangbanida changlo sidana phamo nungsa yaini aina warisu tawsilo khomaisu wa ngangladuna changduna famtharami iton bagi manaktuda se sumai taw noi mibu kana lekiba iton bana koi nupi hoi angang hoi ima pabung loina lei kai torugi taw koi thuktana dum hairo kari torugi ba khomaina wari makha samthari itaw aikhoi ani nan purakkiba lairik to nang su khangidana madudu aina numidang athengbada aikhoi nupi hoi khanghandana lairik to makhum phaktokpani sumna haiduna thokiba wari sing adu loina lirami iton badu wari du tarabada masada yamna akib ama pokna tarami wari adugi makha samdarai ita aidi madugi lairik to atopa kana khangloi uroidaba amada khundonglamana phagani maramdi maduna tungda akaiba yamna lakpasu yai nangna hariba mayam do afabagi khudam dinati haina bamdi leibane gyan men ama tadana si tung tabada haurakpa masa masu singsu apabu uiti makoina sanaba loisillamdrabadi adum lai phataba mayamduna adum aki akhang piduna tamnai haibani masimadi nangsu khangjinbadi phaikoi taw nangidu lai phataba sanaba oina thokani iton bagi waduda khomai matha yamna sarami aduga hairi phare taw nang swai bani horendo aikhoi gi koi thoru aduga law aduga phaminaraga kari tawraga phagani khanase adudi ai asigi de mukchalaki ko asi hairamlaga khomai iton ba hoidagi chatki aduga iton badi somda wakhal amada sum khanduna leiri kari khomai hairamli bu wadubo aisu yani yaroga amata hayodana sum lehore kari gumbo horena mu lairik tugi matangda mu haudoraklabadi
ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯏꯇꯣꯟꯕ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯣꯃꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯃꯩꯁꯨ ꯏꯇꯣꯟꯕꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯏꯇꯣꯟꯕꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯣꯟꯕꯗꯨ ꯂꯧꯇꯥꯡꯁꯪ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯇꯣꯟꯕ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯊꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯏꯇꯣꯟꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯔꯝꯗꯦ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯐꯥꯀꯠꯂꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯂꯝꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯇꯅ ꯄꯨꯡꯀꯨꯞ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯇꯣꯟꯕꯒ ꯈꯣꯃꯩꯒꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯐꯥꯛꯀꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ HEYAI haina ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯒꯤ ꯆꯦꯅꯥꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯐꯥꯀꯠꯆꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯆꯦꯅꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯔꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯔꯩ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯆꯦꯕꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯗꯤ ꯈꯣꯃꯩꯒ ꯏꯇꯣꯟꯕꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯕꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯃ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯆꯠꯈꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯈꯣꯃꯩꯒ ꯏꯇꯣꯟꯕꯒ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯦꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯩꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯛꯈꯠꯂꯛꯏ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯣꯟꯕ ꯕꯟꯊꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯈꯣꯃꯩꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯏꯇꯣꯟꯕꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯧꯔꯤ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯣ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯅꯦ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯒ ꯏꯇꯣꯟꯕꯒꯗු ꯃꯁꯥ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯕꯣ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯏꯇꯣꯟꯕꯗ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡ ꯄꯨꯅꯥ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯇꯣꯟꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯇꯥꯕꯤꯗꯅ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯔꯥꯃꯥꯏꯉꯧꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯟꯊꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥꯃꯥꯏꯉꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯅꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ
ngangnaribu wa mayam sibo aidi yamna pakalebe nupi asiga amuk yum sida karam le hoga doribano kari no haibasu aingonda mamutta na haibasu nate kari karamba thabuk no noina tawribu dubo Purnima ge wa aduda khomaina aiko nang amuk taptako hojik madugi matam nate ai hore ning thina harake ituan baga iga khura mai ngaudo kauna na amuk tawrukike aduga kaidau kadabage haibado khana da biyadre nang na sanu bige leramo asi hairam laga khomai tu ituan baga yamna thunamak yum adudagi chatke amaiba mai ngau kouba asum leptuna thunamak hathu lakpana amaiba mai ngau gi mayumda thunglammi khomai ga ituan bagado kawi khomai na amaiba mai ngau bo taraduna thoglai amaiba mai ngau su aduga amaiba mai ngau na kaidauba yaurabagi sa haiduna hanglaklami khomaina wari sing adu lirami wafam adu tabada amaiba maingau su imung lomda changkhiduna mana purakadam polam cheiram sing adu loina thoraktuna thoglai aduga amuk makhoi punna lagminarki khomai amaiba mangau amadi itonbaga loinana mayumda changlaklami ngaihakki matungda yumgi akoibda leiriba pumba amaiba maingau kari no khara puthoraktuna makhutta pairiba adu chaira machinda murum soluduna lai tingi oiba thabak khara pangthoklami amaiba maingona cheng khujo khara puthora u haiduna hairaklami khomaida khomaisu cheng adu puthoraktuna pirami amaiba maingauda amaiba maingona cheng adubo makhutta paiduna yumgi thongda chaithokklami machinda laison tinson tawtuna hairiba singsigi matungda khomai amadi itonba yum asida leiriba miyoi pumbada antra amamam piduna makhoigi masada sijillu haina takpirami masigi matung tabadari aina pumnamak mayuknagani nakhoida khudong tiba awaba tadanaba aina loina singani masumna amaiba maingongna takpirami yum adugi manungda makhoi punna changduna wari kharasu sanarami aduga amaiba maingona karigumba wafam kharaga amuk takpirami isasa aina lai khurumduna yengpa matamda nakhoina tawruriba thabuk pumba loinamak uba phangi matung tarakpada tawrukadoribasi khurana khanbada yum asida numidangi matamda karigumba kharadi tawrukadaba mali adubo isasa nakhoi karisu warugano karisu khalugano kari tawraga phagadage haibadu pomnamak singari khurana nakhoi thajo asumna hairami makhoida numidangi matam tasilaklabada itonbasu mayumda handana khomai hoige mayumda ahing yarik pataki thaudoksina maram oiraga khomai magi loinabida hairi angang singdu sagi sing pijanaba thorang pombolosiro aduga nasaga loinana pothanaba tawro tawduriba thabak sida nakhoi karisu khanjinba tawruraguno tawduriba thabak sida nakhoi karisu khanjin asumna takpirami mapuroibagi waduda purnimasu tawgadaba yumgi thabak thoram pumba loisiladuna machanupiga punna potharamki adubo akiba thongdok usina sumaram oiraga tungda kari thoglakadabano khallubada purnima mit kakla ama fawa usinba ngamdana phamung aduda longna hipladuna wakhal tawduna leiri amuksu imung aduda mapuroibina tawriba mong matau adu amuksu yenglami amaiba maingona polam chairam khara puthorklami aduga leibak makha adu maktada mayek khara iduna thami karigumba kharasu he nayum laidi ironba wasak kanglondi tung induna chatphade kanglam iron kaibadi nangi natik nate yayoiba akanba punamba nang nathakpa langdai langda iron nungda lukhro he itsu guru gi yathangni asumna haiduna yamna kanna sonba horklami tanja aduda yum adugi akoibada khonjel ani thokpa manba mawngda hairakpa tarai khangna nokladuna
makoi aina limna tharoi amai benang na thwai logani masigi matungda khonjal amana amuk thangnana samjilai kanglon sanariba yayoi benangbo loisilagani mikup pasida cheksilo aidi HEYAI ni asumna karem na bugumna hauna nokloduna khonjal sonthangna dun lauri tarakliba khonjal aduda imung aduda leiriba miyoi pumba yamna kina ki Purnima machanu pipo kuonduna akiba pumba khangli amai ba maingodi makutta kariguma posak amana paiduna sonba hauri aduga tarakhiba maigi aduda onsilladuna yengduna makutta pari posaktuna aibugumna tawri khutsa adu matam aduda yum adugi mapandaki sapu kanna paisilakpugumna thajilakli phujilakli akoiba pumba paklangsing aduda khangprek e khangnei imung aduda leiriba pumbasu adubo kirabasu kina lainariba pumba khangnari awaba amagi masakni oiriba pumba ikhang khanghaudana amuksu tanja adumaktada yum adugi yana kharomdagi thong adu phat kairi bang launa tarakliba khonjal adusu makhol yamna hobana mayamdu launari thong adugi marumda nupa amagi sabanda leptuna mamit chapumuk launa ngangsang ngangna yengduna lei aduga amuksu sagi makut manba makutu thangkalaktuna khudom bisingduna yenglei itonba khomai amadi amaiba maingona leiriba maigei aduda tamna onsilladuna khomai uiba sakfam adu ubada makalaktu thak niktuna lauge haibasu kiba henman kibana ngamdraduna amaiba maingogi tungda leptuna lei itonba sumangai adumag mahaksu akiba saglon aduda mihun thawon chenkhatkiduna amaiba maingog tunglomda sangsinduna kina pakatuna yengle hingsaba amagi sagloni makhoi pumban uribado Purnimadi makoini yengnariba maigei adomda yengdana masada phawriba akiba pumba phajan punsinjaduna yamna wana khangli amaiba maingona makuta cheng khara paiduna machinda murum kaya amsu sonduna langsili hingsabagi masak maung manba nupa aduga matamduda khanghoudana mafam adudagi mangkhirami tancha aduda amaiba maingona khomaiga itonbagada onsinduna hairi nakhoi anima thongsi yamna thunmak lonsinaba aduga sangsilo karisu thudok putawroi aina nakhoi gidamdalebre khudong thiba karisu khanghaloi khudong thiba karisu nangaloi asumna hairaduna leirami panthadana sangsili makoi anisu aduga teklaba thong adu thangatuna ngaksilami thong adu mafam adudagi khonglei thuna senthora makoi anisu amaiba maingona hairi makoi anida mo nakoina thanamba lairiktu atopa kanaguma miyoi amana uhobu khangukhiba yawbra khomaina loktang sangaduda aikhoi ani natana kanaguma matu uhuba khangobudi leikhite khura khomaigi wadda amaiba maingona amuk hari adudi masigi ahing simadi wara suwana aikhoi pumba khangba tabani nakoina lairik adugi kanglon kari su khangdana hangduklubana hojik oirikliba film asi torklibani nakoina lairik tu hundoklamlag laklibasina amoromdadi yamna pharabani nakoigi nathwai loragani haina atamnana laklibani mahaki maming asi HEYAI haina kaubani taglakhiba aduni mahak HEYAI ni haiduna hojik nakoida aina polam khara pige masi paiduna nachinda sondra layo madu oirabadi yum asida mahak changba ngamloi pirami khomaiga itonbagada lang ahingbana pullaga mitamga manaba murti amamam songadabadasu takpirami
khomai soli posak adu paiduna iton basu kina posak to paiduna soli amai ba maingona makok to yele ba koyetu lokthok tuna makhwangda chena ki sinduna amuk makha tana machinda laison sonba yamna kanna hori asumna leina ngai tanja aduda yum adugi akoi bidugi jaga kaya dagi pochai langkhai thingai bagi matau asum tari aki ba haibabu hinglabadi haina mapuk ningda isor bu ningjaduna leiri haibabu isor bu ningjaduna leiri haibaduni hairiba sing matungda amuksu yum adugi mapandagi thong mayadagi khonjel amasu tarki ai HEYAI nakoi kanbinaba kanasu leiraroi ai di kanglon thawoi dribana khoi ani busu thawai lowdanadi amuk hankhraroi khangjau he asumna haiduna amuk tari khonjel adu amuk tumina leiki khanghodana thong adu phat talai tangkhai ama matam aduda amaiba khomaina khutta pairiba potlamdu langsili palamki HEYAI ki masada chaina adu khangba ngamdraduna khonjal hauna laurki HEYAI aduga hari HEYAI aduna iya ibo lakchariba he amaiba sabanangsu soidrabani nangna nathwai lo aina nathwai lo ba leiramo nang khangani asumna haiduna thong adu mathang thuderi amaiba maingausu mana purakhiba saru makok adu puthoraktuna thamlamlaga masagi khusada thangna khara lenduna i khara thokalami thoklakliba i adu amuk saru makok aduda thadarami aduga machinda sonduna saru makok adugi mathakta thang aduna tharaduna kakli maduda mapalomdagi phakaiduna changlake tawriba HEYAI adu masada mari thongna sakhalakami laurki HEYAI aduna aibu aduk thina lakchaba nangdi nathwai lauragani aina nangdi nathwai lauragani aina si haiduna changduna makhong adu kansulake tawbaga khanghodana akanba ipom nungsit ama laktuna humduna pukhi HEYAI adubo mangki kudak aduda HEYAI uramki oiriba phibam adu khomai amadi itonba amaiba maingausu tung tarakpada makha tabadi karisu tawrakhidre matamna asum lakpana ahingi matamsu hawkhiduna nongsu ngali tawduna ayukki matam oisilaklami amaiba maingona ayukki matam aduda khomaiga itonbagada asumna hairaklami nakoina ngarang thamlamba lairiktu lawrusi asumna hairaduna makhoi punna lautang sang aduda lakhi mafam adu yawraba kan aduda lairik adu amaiba maingona asengba phi amana yomsili aduga machinda laison kanglam kharasu soli aduga amuk khomaiga iton bagada satsi haidun amuk mafam adudagi thoklaktuna laklamki jaga amada amaiba maingona purakli khomaiga iton bagadu aduga makhutta pairiba lairik adu mafam amada thamduna mai thana na bhairami khomaida amaiba maingona khomaina lairik adu mai thage haiduna hek tawbaga lairik tu khanghodana maikhu wang karaktuna mangki aduga kariba mikhu sing adubo akanba nungsit ama khanghodana laktuna humduna pukhi sigumba angakpa thodok asida yengduna leinei makhoi amaiba maingona hairami itonba amadi khomaigi mafamda handakti handak ware matung manauti amuk hana nakhoi asigumba phatraba thabuk singse amuk hana tawrugano nakoina thengnariba awabase amuk hana thengnaningrabadi lairik asi achamba lairik nate lairam lendagi phattaba layam singna thadarakibani nakoibo noroki komda chingthanabagi damakta thadarakibani taibang miyoibagi nungaiba kumai asi thugainabagi damakta silaktuna
थादरक्लिबनी HEYAI हाइरिबा हिंसाबसे मसिना अमुक अतोप ताइबंग पालमदा तौरुगदौरिबनी मागी पांदमदे ताइबंग पानबु लोइसिनबनी असुमना ngaihaktu wafam adu khomaiga itonbaga hairaba tungda amuk yumlomda hannanaba taurisi haiduna pukhi amaiba maingona makhoi anisu yausilaklami khomai itonbaga loinena changlai thonglom aduda purnimasu mapuribu khomai hoina changlakliba adu ubada masada nungsa thiramba kaya adu khara phakibagum tawi yamungda amuk changduna purnima phida lokthoklag thamlami amaiba maingoksu phida aduda famduna wakal leitabagum tawduna pothajari sor chaning tan honduna khomaiga itonbagasu famlami hairi I asumna punna leiminaringai matamsida amaiba maingona yum asida husi atai makha tabadi garisu tawruklaroi adubo yum asida thawai amangba ama changlamlabanina amuk tangdi tinkok laikok thokpadi phabani aduna khomai kura polam khara haige masi nangna sin langnaba amuk to asumna haiduna changada bupumba khomai da hairaba tungda khomai na su amuk polam sing awat pa amata leitana pirami asumna amai ba maingona tawgudaba thauram pumba loina loisilaba matungda khurum birami masigi tungda iton basu mayum da hanjaki amai ba maingosu mayum maikai panki amadi khomai ga purnima ga su hanagi achamba punsida hanjillaktuna ingna chikna nungai yaibi marang kaina panjaki ari simatang swaida loisin jari karigumba soikiba lankiba yaurbasu tabiriba mayamna apangba nacha nanau maruk mapangni khanbiduna ngakpigani